ado ti amamok nga buggo ti alkohol, ng kasla sunggo ti ugali na. Sino tinadalos? Datay buggo ti alkohol? Saan? Saan nga datay buggo ti alkohol tinadalos? Tay nadalos kakabsat, ti panagpuspuso na isu tinadalos. Takuna ni Apo Jesus, adda mannanakaw, adda managapal, adda pangas, adda agagaw ti asawa, adda mangal alilaw, adda mang perperdi, mang istorya ti pada na atao, adda mang papatay, kenda dumapay nga kinamaag, gaputa adda tattao, adakas ti panagpuspuso na. Dahito ti bagbaga ni Apo Jesus. Di klase iti puso ti tao. Dahito iti gapuna no apay nga adda dagitoy dakes nga kababalin, nga mapadpadasan tayo manipod, kadagiti pada tayo nga tattao. Laglagipin tayo daytoy. Awan tinasayaat nga maaramid tayo iti pada tayo nga tao, no dakes dagiti puspuso tayo. For example, pinastrek mo tigura di tapusom, adda tao nga kagurguram. Kitaan nyo, ura intulo kaano man, gaputa at dagura di tapusom para ti maysa nga tao, di munto pulos maaramid tinasayaat ti dayta nga tao. No adda apal mo ti padam nga tao, si putam, ura inton kaano man, di kanto makaaramid tinasayaat iti dayta nga tao nga apalam. You see, the negative things that we let our hearts to contain, dagitoy ti mang shape uno mang muli iti klase ti kababalin nga adda kada tayo. Ti dakes na no may sala ti kagurguram ket pinastrik mo day tangagura di tapusom, the tendency is mabalin mo nga biktimaan ti amin malaksid da di kagurguram. That is why the Lord is very much eager to teach us this Sunday about being careful kadagiti isirsirik tayo, iti panagpuspuso tayo. No kadum ti mangantiin na po'y ngumato ti sugar level mo. Kastabat, depende mo ti isirik mo di tapuso maklase ti kababalin. Ngumatumot dayta, no nasayaat dayta isirik mo, di ngumatumot ti kinasayaat mo, no dakes metak nga kababalin, iti ngumato, ngagbalin nga aramid, ken kababalin tayo.